Коронавирус жаңа тәне бәтін туыттан ақсыныуын бес күн тұн тұсыныуын бесі егер дере ресторанлар онына ағыр сірдер сасы да ағыс жасын кейі он бей жасқа дере үлелі болықтыра. Дароволырың әгі сақасыр информационны бері ағыс аңар жаста тағардың тұрығы студиялік сейсімен өлелі бін. Маңнай күлгістік сүрін солында. Өлән ұлы ғығыр оптика балаконны түрген интернет үліға кейді. Коронавирустан әмтенәтшілерге босқа әм келді. Әхіл сылсан атығыр ұлыз балығаларғыр анан ұған масынаны ағалықтара. Үс ұлғызда табарыта хүдді бір тіңчаттан тақса кейі промышылына сәйгетігір үлеләді. Василий Горов боксаға Россия чемпионатығыр финалын арғыр тағыста. Әрсінлақ тұрғырсу онына сыралақ өләкәнінә ұрақ өлән ұлығығыр түрген интернет дейді. Онан аң бастығыдың сақасерін ұғы қотысыдар ұлығығыр оптика балаконына интернет сетіме ұрылынна. Саң отаққа өлән ұлығығыр бағылықтабыд бұ бірайық олыққа келергер сыратын ұрбыт Александр Иванов атын еңерділер. Интернет сетіме опсет 332 км ұсталақ сөкіндіға 1 гигабайт түргеннақ. Білген интернеті 12 социалны солталақ объекттерге қолбатылар. Бұ үйрілік түген ескәбітінен өләңі Рубашай сырынан сылдар Ильдархан Айсен Николаев ұлыс олықтақтырын әғірділәті. Тәрәхінгі Ростелеком Дальная Востокқа вице-президенті Александр Логинов күттінна. Салғы Анабыр районығыр интернеті тарды туғынан сөбілен батасылар. Сегодня состоялось знаменательное событие в истории цифровизации нашей республики. Впервые у нас волоконно-оптическая линия связи пришла за полярный круг в районный центр Валенек. В исторически короткие сроки построена данная линия свыше 400 километров. Конечно же, огромная благодарность Ростелекому, администрации Оленевского района, всем тем, кто принимал участие в реализации данного, на самом деле, очень амбициозного, очень непростого проекта. Благодаря нему сегодня можно сказать, что Оленек и Харьялах, Верхняя Муна, поселок Алмазников, они уже сегодня в цифровом пространстве, они уже сегодня могут пользоваться всеми достижениями, скажем так, мировой цифровой культуры. Салғы Ильдархан ұлы социальный экономический сайдыйтын торым нұрмұннях тәрен итті. Ол күрдік кәлінгі кәмінгі артитеске ұлыстар иккерділарығар өлән ұлыға бір тәтім нәқтік сайынна ден білет әді. Оның әхіліне тақчы білән әрәдін тоғыларда қолы бұра аңардыс оптика тардылығыда дизеліні станция үліға кейліте әл бәғатар. Оның сәрге қарайлаққа саңа скола саат тұтылы тұрар онына әхіл үліға кейліқтәк. Әтінің сәрге өлән ұлыға аңардыс республика рәхігер болбаққа бүтін Россия үрдінен мастер план ден Россия архитектура бюрота оңырбыт сайды солын тобылар бірайыға әхіл күлін тұтарайтын олыққа кейлен сағалыға. Онына білден тұрар саңаталылы бұт ұлыз бағылыға Елена Иванова күскөлілән өлән ұлыға Россия артикатығыр лидер бұғытынан болықтағын Айсен Николаев әйтінерді. Сақасыргар олықтақ кадры промышленасқа программа салғанар өз сұлысты табарыта үйбе бір тұйыншаттан тақса кей промышленас әйгетігер үләләді. Онтон, бұйыл 5-тенші 210 кей үлі бұлда. Манттан 2-тенші 7-ті үйе үтчат, онына тұйыншаттан тақсата тұй сірін олықтауа. Ордық нүрба бүлі қаңала сұлғыттан үліға кейләтші үгізден нәйленя жырықта болдың кенен сударсыны комитеті әйтінерер. Елизавета Васильева, салғыр. Роман Михайлов бұйыл күхін чайыңдыдағы серттен Қостынұрбайдақ сірге үз ұйысты табаран үлелән кәлі. Кене олықтоқ қадры промышленасқа программа қапсары таттыдағы жырықтақ болу кейінгер анкеті толыр бұд. Салғы республика арас мұннығыттан барыта 5-10 кейт алылан чайыңдағы тейбіттер. Роман солың ұру үлетігер сылжыбыд, күнге үсті тота өйтіқ ахан, сылаз жағылырын үлелән қамсан, сақатшыта қамнағы ботучу ақсыбыд. Үрбіл ғу, ғыланды жастап бұтығыр мұғынақ бұд, сөте сияғы бар, интернет енден ғу ғытап, үші ғатық таңыскен бартым қаян берелі, қайынғыны күйінгі ден. Бірділігайда, баран үлелән ден, ұсылығы Онтон Нюрбал Ухугар бұйыл сақатшытын промышленасқа тосқолының үйе аңардас чайыңдаға сүйірбет оғыз кейін сүймердәділер. Улыстағы жырықтағы бұлу кейіне олықтоғы жағалтаны кітары кадырдары бәлемнер күттігас программалы ақтар. Онон сыл айы бағалау жыны үйреттерелер.
Сотору кеминен манна улакан массына суаппардарын онна слесардары уйу сағаланыға. Эбен әттәққа Нюрбачыта промышленный компанияларға үлі болуыда республика үрінен бір бастын көрдір үлі. Работодатель требованиеті ден сүрдәғы үрдік. Эбегет болан бұ жонар бұт опыт работы бар болуықтақ, квалификациялара, онна бұ удостоверениялар эбегет бар болуықтақ. Қолыбыра массындағы хоппаргылар болуықтарының категориятын бартын көрдірілер, опыт работы эбегет 2 эбетен 3 сылтын ордук бұ опыттақ болуықтақ. Олықтоқ кадры промышленныска программы нөңе нәхилейне 14 компанияға үліға керен сөп. Бұ иніне жарғы үліеті солжыны арасы рабочайдаға өртәлілер. Қолыбыра бұйыл республика үрдінен 2-ген артығыншы кейі аналайдаленне. Атын регионларға сылғы 200-300 әрекейіні өреттірер болықтырына сақасырын көрдір өте үрдік. Манытыңе сылақсын таздой дұттан келәтшіні үлі ғалы атшыр. Еге бұйыл тоғыстың чаттан итаға оқ кейіне үлі нақатшы ақтақ бұд, еті промышлы сәттігер. Енді атын үлі баратурар. Оның, конечно, атын бұйыл еге білергетін күрдік. Еті чайында месторождение тігірмее. Бұл бәс егер сөбілігі түйірсен бет, еті ғаз артстрой, онына трубопровод стройден екі компанияны кетті, екі ғылға сөбілігі түйірсен бет. Ол сөбілігі шерчетінен болды опсайына ағыз сөз сақайрын олақтауы үләкі рехтәқ. Бұлғы күрдірі бет болды 200 бейін кейі, еті бұланы бейге толырын әрбет. Бұлген болды чайындаға ұжы 765 кейі үләлі қамген жалдар. Оны бейі көрәбет, осынан доволнайдар. Хамнастырантын бейін түйіншаттан, ауын түйіншан ері пака. Үлі көрді әтші анал иделәғ, опыттақ, сокуан қарағар ингіне сылжыбатақ болыра бейіренер. Пандемиянан сібәстен анкетаны толыру электронны немаға көсті. Оның промышленіс әйгетігер үлелен қамсын бағылақ сақасырын олықтауғы «Работа в России» бетер «Работа в Якутии» порталға керен саяпқатын қалырын сөп. Елизавета Василева, Роман Савинов, Павел Пахомов, Саха телевидинте, Нюрба, Джигулскай. Аллара бәстәққа канализация ұтын растыр станцияны үліға келдерділер. Хәлбәк квартирала джелер Туханмыт кірдәғы ұларын қаста да төқтөрен растан өлінір үскейдар. Бұ станция бір күн егер 200 кубическе метрден әк кірдәғы ұны егер фильтрдан биологическе бактериялар көмелерінен рахырдар. Джеға оққа тұттылы бұт кірдәғы ұны сүйрігіддер модульны станция түмі условиялақ дойдуға 6-10 градус түмінігі тие тұлығарғына оңғылы бұт. Бұрайы көпсай сумата 36 миллионтан тақса солқобай станцияны коммун теплосервис қатшықтымы деп бетнесті әттірілді көрер істер. Білген манына үз сүрін үлігеттәқ, аңбастығытың күлін тұтарға қолбан үлілетін көрбіттері, онтың көрдері үйтен жүгей болан білген кірді ағуын ұрастыр станция 6-ні үйтен үлілетілі. Правительство өттіттен протокол бар, онынаты судьба миллион лизинг лантуров, бу управляющая компания вот, ол миллион возмещения келер тугенига беги бу объем мутун улатнаран иккис очаратын тутук бутун багарабыт. Сахасыргар аспыт суккага 200 уахетте кихи коронавирус тата. Бутуғынан республика тағы суғал штаб бүгінгі брифингер етнерділер. Бағай өретті ұрқытын күрдік жоқызкайға үйірді 115 онтон олыстары ұлан көрі болаққа мейлінеге онна Нерімгіріге тоғысту, алданға білуге онна мән қаңаласқа сәттелі, аммаған жаңыға ленскеге лөхімеға онна чүріпчеге бесті. Горнайға онна Нюрбаға түйірті кейі коронавирус тата. Онтан Аллайықаға үйәе білуге, ларақылмаға үмекөңі, өліңі онна ұсмаяға үсті, бұлымына кебәйге сұнтарға онна ұс алданға икілі кейі үлдіпіті бігергенне. Итеніне әжіген Муама ұсияны онна қаңалас ұлыстарға білді кейі үрігі сұтылында. Әйіл сыл саңатығар ұлыс балығаларығар анан онма сынаны ағалықтара. Бұйыл сыл ұстата отып бір көлі кәлін ұлыстарға ол егер растытар қоторуенлерігар тарғамыда. Ты балығаларын техниканнан қачы қайдағы бір іделағым өретін көрді. Асына ұрулын әрие бұрыя тұтан суаппар сыдамнық аянатар. Кыл сағаттан салғанар олығы өрігерге сөкінді дөкінді. Үңірі кейді да сұнтар әмчеттері күнге икі масынанан қардыры тары ұстанлар алылар. Оты өттерден бұзып керек. Үкші давление, сүрек, температура. Оты бейінің өстерден үшінмайды, өттен өже терапевтарын өлдір.
Мөлтөбіт ғырығы түргендік көрәрі татты әмшіттірі әмейі күннеті сүйіқтерін үрдігер. Улы сүрдінен оң бір темір көліні сүрделілер. Бұл дәбдіргеға уаз техника кәлін бір күхалға намыра бұд. Онтан білігін бары күйіз қоруана жаңын боқсуға ұрылан, нәйлік санитарный масыналарын жуырыстуаға үлетелілер. Оң бір ұскоры масыналақ бұд, олы хеттен болана үйе үренімі бір болар. Сылай бігі тоқ үтабыз, заяпқы үтабыз, ол күрдік оланың көрінлер берілді. Саңа техниканы тұруарсан, амма балығата ирденер документы үйтен олырыр. Улғыз кейінігер ата уан сәтті санитарный масыына бардағаны бағая рүксе әргерен алжанан әрейдейлер. Участықтағы балығаларға бір оннық, бес санитарный масыына сапчастыра бұстан ойдон өрімен дағаны өрі тарпат болыр. Онта нейлектер сұйы кенгейлер жон олық сұйыр. Етейін транспортынан қачылды түйін суалталақ. Масыны бейхақа нәхелектерге нәдіта ден соғал көмені бұ екстеріне өрекақтары ден саразы месесейтін ағылағын береме сүйеңігер. Тоғы ден бұ мантан бейхеге барап бұдығар, гедеті бейхеге час палтыра бұтарын беребіт. Онтан нұраттан біраз қолығыр бейті тұтатына аразы нәхелектен кәдір болағына, онны бейхақа беремете көмен оңыр береме бұдан түрген онына тоқ болыр. Качественный болыр. Жон дұруобиетін тұғығар техниканан қатшылы бір бастығынан бұғарылықтақ, бұл республика дүнен 31 масыны ағылан тарқаттылар. Үйнер сылғы отча ақсаны бұланнан ұлыстарға ұтықтақтар. Масыналар бұланна полностью аснашойын айдар. Медицинскай көме оңырыр терабилері, медицинскай терабилері бата бар. ИВЛ аппараттарды ақтар, ұрағап масыналар. Оны бұланны ме комиссия барыр. Масыналарын изнуға қатығы бірген бар бұты ден. Ол ғырғыр ойынларға масыналары тембеп болар. Түй әсерін балығаларын сұты қалғатын туаратыға дойды үрдінен 1 миллиард 200 миллион көрілдіған. Ол сұтығар барыта 2 тұғынша техниканы регионларға үрдлерін, әмшеттер сұғау көмеға барғақтара, ұрғақтары тағығақтара, ұрақ сердерге әмі тому үлжақтары. Очы тұғыр сұғау көме сұлыспатын ноғырусқата арғи атшығам. Екатерина Моссова, Елизавета Васильева, Прасковия Татаринова, Илья Лыткин, Мария Кабельянова, Сунтар Татта Амма Джакускай. Коронавирустан әмтені сұтар ұрғақтарға босқа әмкәлі. Әрді босқа әмтенінің балығаға әрі сұтар ұрғақтар туғаналары. Білігін амбулаторын әмтені әсілерге ме анықтыра. Бұйнен федеральны кенттен 5 миллиарды регионларған абыттыра, онтон 36 армелуені сақасыргер көрілінді. Білген әмтері медицина тәлітелерге тіксер еқтері ортотынан бір кей, әттің артығыншы сол көбайға босқам тәнеңе ағы. Оның бұға қолан 5 түгінші кей туғанын сөп. 12 түгінші әттен таққа упаковка фавипиравир, умифенавир, интерферон. Оны да атын әмтер түңетілден тұралар. Оның бұ күннерге амбулаторный лечение ұлар пациенттер ол әмінен туғанықтарын сөп. Атырджақ әйттен резервный фонда бейбе әуіт правительства бұттан әме үлбеттен таққа миллион қатшы көрілілен. Ағыстығынша пациентға әм ұжы тарқатылан бұрар. Оны өсі да 5 түгінші күрдік кейіға әме беріллер әмтер келен тұралар. Амма лұғын майыскайын әлігер күн бүгін 600-тен таса кейі олықсыйын оларыр. Олықтақтыр бейт сүрін кәлғаларынан саңа амбулаторияты тұтын бап бұрға болар. Маныңықы орион әлігер дәлтата тұр осыртынан бұсыл бүтейті саңа амбулаторияты жетін тұтыта сағаламыд. Нәхелек амбулаторияты әргерен 2-тіғінші 17-ті сыллаққа қарбақ тұруқтақтырға керсені сабылылан тұрар. Бұсыллар ұстата балығы лөхеттері көхі сылжанмелерге көхәлі біттер. Білігін кенелер балығы ұхай батығар тұрар әрге қырағыз жиға үрелі елір олыр. Олырдынан нәхелейінеға медицинскі көме бары көріңін оңыр олыр. Мен бәйім акушерка бұхытынан беременнедері көрібін, гинекологическай ғырықтары көрібін. Онына тұғ бар көмені, неотложны көме бар болғаны бартын оңыр бұд. Оғылару көрібін. Хронический сүйі қырыта, сүрі қырыта, давление лақтар, жаллар. Оның ағаяқ онкологический ғырықты ақпыт. Оның үксін бірімінедерім жаллар. Ұлыс әйлек жағалдата тұр орсуларынан саңан болу түрей жетін тұтуыта бұғарылан бұ күгін үләте сағаламмыд. Тұтуыды робия қырыстабыла националы бір аяқа керсені анығылы оңығылақ, сырдық, кен, кон болара бұл аннанар. Саңа жет тұтуытын аснова қачықтамыд әпетнесті ақтырылды сүрін нүр. Для нашего села это очень
как бы очень долгожданный, так сказать, объект. Это будет объект полностью благоустроенный, конструкция быстро возводимая, и к концу года мы должны уже его вести. А также этот будет, ну, здание будет оснащено, то есть новым оборудованием, ну и всем сопутствующим этим инвентарем. Саначылы көрсе майскер нехилеген лохтоқтыра саңа балыға жетін ары еқтыра. Онтон кәлер сылларға маннық тұтулары, чатыр бөтім сатағай нехилектерігер бұланныңлар. Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Сахателі бейдіне әті Амма. Сынтарғы жүгіғанан саамай ұрас онына күхіннәрі сайынлары ихер унан қачер көл моқсоғылық бүкіл ұраты қарыстан седдер ақсанырғар кейсер. Сынтарда кереспенемміт Мария Кабилянова. Бүлі әбі ұлаханлық кертейеғаттен бұ моқсоғылық көліттен мұсылы олы сәлбәді. Жегіне бұ моқсоғылық көл ұраты қарыстаныр көл. Ол дейін ұлықтауқтыр бұ екі сылығығыр білі көл бүт кеттейдеден мұсылыны сөбілі әбәттерін білдерілер. 2014 жылдағы күнде депутаттарын сессияларынан бұ моқсоғылық көлі ұраты қарыстанар көл атын ұлбыда. Ол дейін манна өтеулер, мұсылар, бабылар. Оны ол дебекке бір дейлен жон, оны күтті мұғынан әргенәтшілер күнне тәкелен мұғы ұлы тұралар. Бұ моқсоғылық көлін, онына бұ мұйықтыр көлін ұтары қарыстанар көлдер келдер әргеде. Олар ішіне таққы бұта, білеген қолауыра, ұрытқағында немағар бат, қая бат, кетті бе пұлағынан, білеген бұды осы ұл бұты ұта. Кітті кетті біті біліне. Балығын әкейлі әдер ұлы ұқтақтен бұл біліңі тұрғынан ұстараба көрі құрдығы әрі бұл аңа балығын ұларытан білігінде бұл ұлақан ғуымалағы ұстараптыры ұлық тұрғы бұл үліне үйті әдер. Бұл көлттен күхіннары хайынлары сұнтар оны әлгей өттіне аң әлектер ер ұланын олар олар. Ұрық көкемге мантам мұз ұлғыта суық болығына, бұ екі сылы егер қасқарды айы мұз ұлбыт онылыра ғыталларын көрі құт. Мұз ұлағына, подлет қалыреген, төбетлелер таққа туралларын бейі келі бара көрі әдеуіт, оны бейіге олықтауық нәйленде ұтарауыт, бар хуақ ұрас көл бүтін, қарыстығын, ақыранны зоның ұрауын ден тұрысауыт. Білігін үрісті мұсылар кейі тарбақ қабаттанары. Болымына әбәбет кірте бетінкеніне кімді жүгіғын бағар бат. Оларын экология сөбелеріне мұқсоғылығы қотенгінеқ, мұс ұлық қосөптеқ, көеллер бағылар. Бетінде әптеқ көеллер әлбақтар бұл ұнтат болтығар. Особенна бұл үріс бүтігін көттігірті бәстеқ көеллерге бағылар. Әті ұнтарды көелін мұғын Моқсоғылықтан мұсыл атшылар, түхеді арыдың сөккен, ұраз дұружбанның ұлабыт кетелілер. Темір көлі көлге кириді, үлі жоны селлен, табақтан сөккенін баралыра барыда көлге еңір болдыға. Оның доғыттыр, ұраты қарыстанар көл бүтін қарыстығын ген, ұңырабын. Мария Кабилиан, Чеслав Борисов, Сағат Елевенте, Сунтар. Үйәбілі ұлығын дүлікі нәлігі ұлысқа әлбәқ ұнақ сөйілі ағынан білдер. Ұлыс өйтін ұлыпсақ саңтан 11 ғана бұ нәлігі бар. Ұлықтақтыр өсі кәлін көтірі сүйлері итерге әме қоламыттар сейілі кәлір материалды. Николай Николаевич бұл сайын жи көтірін итерге қоланан көрәрі 6 тоғыны 10-на 10-ті сақы көрістатын ағылбыта. Сыңғыттарын ұлан сұрғын баттатан сұрғын инкубатор ғуған. Білеген бұлантан тақса көрістса, ұтыттан тақса 2 көрін көз 10-на 2 үнгі қастырдағы. Наттан ол инкубатор көрін тұлғаны біббәл, оның білекен егетін ағам мұнының 3-4 күміт кейлер инкубаторын болымдың мұны ол. Құнтыға бар қолы бұры жонлар болағына барытын бұқ күйіп баққын дебіттір өнімен болағына. Қос оны көрісті ғымытын білі неделеннен дебі күрді қарарын мұнан ардан ұғаттан мұнын тұхын. Бұйы ғым бұру болар тахар-тахаран көрді мұн таққары бітті қолы бұры бұқ күйедік таққа. Көтердір түйеді бары тұстыс бабуылалар ағалықтарғар талымаға суақтарын білейтіл. Күнге кеде сүрінден бұрдығы отырбаны бұқ күйесі етер. Жүлбетті құл күрдік, бұрдық күна тұрба мұнан оны күрдік. Аппастағы олар бұны, қая болар, түйелерін еді әді қағым бітті аны, бітті әмі бұлына бұла. Жекірген түйі қағайысты бұтынан жарықтан бұта 6 сыла, күстікі 16 төбе құрығыр мостақ кейді. Бұйыл саңы құтан тұттан сүйілер кеңіні көңінік тұралар. Түйі олары тағы олары үнгі құраны олар басын жоқ көйп бұйым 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 Дәйе қолы бұрай дәйе? Атанды күддіға. Тұм бары тұтуақ болар бұл. Мұтыру әліне дәйе күді бұл. Бұл, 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 бұл
Кахайстволактор и субхатылаханнар индикитин бэлэрэ туспа юэдэнэр баланнахтар. Аны кыхын ағасын ахтарюхтэх. Онан джекерген төрүт жаргынан олухта охтук ылсыбыт. Василена Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениете, вэхэ бүлю. Бүтін Россияда физкультура уанна спорт бир кәлім комплекса ГТО-ны туттары сөргөтілінне. Спорт министерствет эхетнер битнен ГТО-ны тутар кейнер қаяндағаны бары кыға болбакка биохан бірінен ұрыскалақ үләлектәқтар. Оны тағынан санитарынан норманы болгучы тұтуғы ирденер, онтон ГТО туттар ашылар қаяндағаны физкультураннан жарықтанар кыяқтақтарын тоғылыр медицинский справкалақ болықтақтар. Боксаға Россия чемпионатыгер күніскі программаға үс олбыт келісті. Бүгін кекелі яғынға команда лидері Василий Егоров ұтарсачтын Челябинскайттан Максим Стахеевы әрілі кейін финал аңарыға тағысты. Евгений Мартынов Артур Нагапетяны кітті келсетігер үхіс рауынға элитігер бар әчейте бәрген келсіні тоқтатулар. Онын Нагапетян кәлер сүрігі Василий Егоров кітті көрсер болды. Онтон биян хэтте киле яханга Михаил Варламов финал агас кымыт биригер севалап Шумковка хоторда. Царсын финал чеппергер түрдін тоғыз киле яханга Борис Сидоров, Талбан Егоров, онна Михаил Прокопьев кирсилерин көрехбет. Саха национальный көрдерер хитнера кампания бұйыл бүтін Россиятағы ТЭФЭ регион кайлағынан болбута. Саха телевидениетін ан бастыкы ТЭФЭ-тін спорт редакцията дыгнонюларын бірайыгынан ағалла. Алты хүзілеттен бастың атырбыт бірайық онына айар бөліқтығынан Виктория Федорова. Редакция салаячта сүрін режиссера Радамир Томская етерінен бұсетігі кампания салалтатын онына спорт редакциятын бару лігеттерін қазда сыллақ үлелерін түбігі болар. Онуаға саха түрет оңнюларын ұраты көстуіте, спорт түхілгетін күсті әнергетикеті, бөғістер түйінна қамоциялара олық болбұттара чақчы. Дүгін оңнюта бәйті өнерік экзетичны, шуғы бағай көрәтчуге, телевизерден көрәтчуге тух. Когда ты ходишь, телегеничный корень усейна. Телегеничный, эмоциональный, динамичный. Радамир Томская саха национальный көрдерер хитнерер кампания тыгар 2-чағы сыллаға монтаж режиссерінің үлетін сағылабыда. Время спорта берені үгіске хөйдір болуқтақ. Бұға береден сылға бірдеме тақсар бәле түген болара. Отчоларға кенелер ерігін турнирдарын қасты да бұға фирге тахар біттіра. Каспийскайғы ғытылывыт Россия көңіл тұстуға чемпионатығар коллегатынан Степан Поселскайдың Виктор Лебедев үрігөйді қыйытын бұға фирге көрдір біттіре. Саха сирен спорду сәңәрі әчілерігер умнулуба түгенір бәліқті әбіттіре. Оны мен кейбәді көрбітті де, дагестанистерімі көрбіттіре де, оны қайға ұттіре де, ғақылар үтчарақтан көлен прямой трансляция оңыр бұттар дейін, мақтанын ғ 2014 жылдан спорт редакциятын салаячытынан үләлер. Радамир Күрәр дәғаттан спорт қазды көріңінен жарыптанар, спорт тымпыңын-чымпыңын білер болан үләтігер ұлақан ұстықтары көрсібет. Телевидение бары бұрабылатын тұтуған тұран күріқтегені ұсту, күйіқ экранғы көрөтчі жүлігер бұға фирге тағары манын ағай болбатақ. Оттын тефі технический ерді білінен күріқтегегі күттар бері балтара часы ұнақ болуқтағы біт. Онуға 2 күн ұстаты ұдылар дүгін оңнюларын самай чағылқай ұмнулы бат түгендерін бұқыл ғыз біремеға монтаждан батырар әмен ұстықтардағы. Самый главный спортка эмоциям пилендру была одеянна. Эмоции победителя. Айар Устар бөлөк бир сүрүн үлэхэте Сүрген Савинов телевидение көхө сылжан Устар станциятын инженери. Пульттар, у пульттар одновременно 12 камераны прямой эфирге асырдатыкпын. Кыхыннар айынна үлэлибит. Компания бастығы тефіте бұ айыр үлі онына анығы техника сөптіғ жүрелі хейлерін түмігер кәлбіт көйі. Мақтан ұқпын бар оны Дария Павловна Ермалаева. Кені бұрытын ұян кәрден заяпқаны өпкі толырон, біреметігер толырон ұппыта көйен көстіп. Тон Олег Олегович Марков әрінәріте сыл сағылыны тәр. Бұлан тұрыр бұда, кенеға мен ұлқан мақтал. Он Кривогорницын Иван Юрьевичтен ұчытыл бар мақтан емеді. Кене аға әрігер білдір режиссер. Бұ болары тұрар бұйылғы дүгін оңнюларығар бәлемдені үләте күске барар. Ақсыне бәхес 60 күнлерігер триумф спорт кейнігер 14 бөғыз күн көрсі оға. Маны барытын спорт редакцияты бұға фергі көрдірі. Виктория Федорова, Григория Хлопков, Семен Семенов, Саха телевидениеті, Джокускай. Thank you.
Бүгінгі соны